Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Ndale zinathetsa tikuferanji maulamuliro atatu kudana ni program imodzimodzi. Mu chaka cha 2002 bungwe la Adventist and Development Relief Agency ADRA linayambitsa program yamasewero lotchedwa tikuferanji lomwe linkaulutsidwa pa wireless ya MBC. Cholinga cha programuyo unali kuphunzitsa anthu njira zopewera matenda a HIV and AIDS, zamaufulu komanso za chakudya chokwanira ndi umoyo wabwino. Patadutsa zaka zochepa chabe programu ija inayambanso kumaoneka mpaka nemo wa MBC, ndipo anthu ambiri mdziko muno ankayikonda kwambiri kamba kakuti amasangalatsidwa ndi nkhani zomwe zimakambidwa mu seweroli. Lachinayi lililonse madzulo nthawi ikakwana 7:30 makomo amene anali ndi wireless zakanema amakhala akukonzekera kuonera ndi kusangalatsidwa ndi seweroli lomwe asangalatsi ena anali Manganya, Mayi Asikono, Azakariya, Anginde, Mlaka Malilo, Winiko, Azakali, Anyoni, Mlemba ndi ena ambiri omwe amayigwiradi ntchito yawo yosangalatsa anthu mdziko muno kudzera mu zisudzo. Mwezi wa Machi mu chaka cha 2012 anthu akulikondabe seweroli anali wodabwa litasiya kuonetsedwa nkumachita kuti linali litayamba kale mpaka nemo wa MBC. Kuyimaku kunachitika kwa mphindi zokwana 5. Pa nthawiyo kunayamba kumveka mphekesera zonena kuti akuluakulu aku MBC anawuza omwe amaulutsa seweroli kunena kuti alidule ndipo asaonetsenso kamba kakuti limakamba nkhani zomwe zinali zozuzula boma lomwe linalipo pa nthawiyo la Democratic Progressive Party DPP, ndipo bomali limasogoleredwa ndi a Bingu wa Mutharika. Komatu akuluakulu aku MBC anayankhula kuti anakanika kumalizitsa kuonetsa sewerolo kamba kakuti zipangizo zawo zogwiritsa ntchito pa nthawiyo kuti kanema aoneke bwinobwino zinawonongeka, ndipo ichichi nchifukwa chake anadukizira pa njira programuyo ili mkati. Anthu ambiri mdziko muno anayamba kudabwa kuti zitheka bwanji kuti sewero lomwe likhala likuonetsedwa mpaka nemo wa MBC kwa zaka 12 lingosiya kuonetsedwa. Komatu mphekesera zinapitirira ndi kumveka kuti mkulu wa udindo wake ku MBC komweko ndiye analamula kuti seweroli alidukizire pa njira. Pa tsikuli seweroli linkakhazikika pa nkhani yolangiza mabwana kunena kuti asiye kupondereza anthu omwe ali pansi pa udindo wawo, ndipo seweroli linkati omwe anali akugwira ntchito yowulutsa programuyi analandira foni kuchoka ku bwana wawo kunena kuti ayimise kuwulutsa seweroli. Zinali zodabwitsa kwa iwowa popeza akuluakuluwa anali atayivomeza kale mmamawa wake wa tsikuli kunena kuti programuyi iwulutsidwe ndipo sakanachitira mwina koma kusiya kuwulutsako. Atafunsidwa zakuyimisidwa kwa programu yomwe amayisogolera potengeranso kuti anali wachiwiri wamkulu wa bungwe la ADRA mdziko muno a Michael Usi, nawonso anali wodabwa nkunena kuti sanawuzidwe ndi MBC kuti seweroli silili bwino, kotero iwowa amangomvera kuchoka mu mphekesera chabe. Naye mkulu wa mapulogalamu pa nthawiyo ku MBC Achimwemwe Banda anati anakanika kupitiriza kuonetsa sewerolo kamba kakuti marekoda zawo anali ndi vuto, ndipo iwowa anakanitsitsa kunena kuti sikuti sewerolo lili ndi vuto lililonse ayi. Patadutsa nthawi mbali ziwirizi zinakambirana zakusiyana kwawo ndipo sewero lija linabwereranso pa television. Koma bungwe la ADRA linali lodabwa mwezi wa April mchaka cha 2014 akuona kuti m'malo moonetsa sewero lawo pa MBC TV panayikidwa kanema yemwe amaonetsa ntchito za amayi Joyce Banda za uchembere wabwino zija mchizungu zimatchedwa kuti Safe Motherhood Initiative. Pa nthawiyo nkuti mtsogoleri wa dziko lino ali mayi Joyce Banda ndi chipani chawo cha People's Party PP. A Michael Usi anayankhula kunena kuti analandira nkhani yakuti sewero lawoli siliulutsidwanso patangosala mphindi zochepa chabe kuti programuyi. Iyambike kuonesedwa. Iwo watu anati anali atayimbiridwa foni ndi mkulu wa mnkhani pa nthawiyo ku MBC bambo Hamilton Chimala kunena kuti saulusa sewero lawo kamba kakuti likaulusidwa likhoza kupangisa anthu mdziko muno kuyamba zinthu zachipolowe. Koma a Michael Usi anali wodabwa akuwuzidwa zotero popeza iwowa sewero lawo lapasikulo limakamba nkhani zopewa zipolowe zozakamba kandale mdziko muno komanso mphekesa zakuti boma udzina munduna wozamaphunziro lachosa mayeso a Junior Certificate JC. Kusamvana kwawoku kunathetsedwa atakambirana ndipo seweroli linayamba kuonekanso pakanema wa television wa MBC. Mwezi wa Novemba mchaka cha 2015 akuluakulu aku MBC ndi aku ADRA omwe ndi akonzi a seweroli sanagwirizane kamba ka sewero lina lomwe mbali ya MBC inakana kuti sionesa pakanema wawo kamba kakuti inali yosayenera kuti anthu mdziko muno ayionere. Itu inali nthawi ya ulamuliro wa a Peter Mutharika. A Michael Usi anali wodabwa ndi zomwe MBC inayankhula popeza sewero lawo ngati lomweli linali litaulusidwa kale pa wailesi ya MBC Radio 1 ndi zinakanika bwanji uliwonesa pa television ya MBC TV. Iyeyo anati kwa iwowa sazuzula boma koma amangochita masewero ku nkhani zomwe zikukhuza miyoyo ya anthu mdziko muno. Chomwe chinawadabwitsa iwowo china nchakuti m'malo mowulusa sewero lawo pakanema, television ya MBC inabwereza sewero lina lakalekale ponena kuti anthu ambiri mdziko muno anapempha kuti alibwereze zomwe zinali zaboza. Iwowa anenanso kuti MBC inakangonena kuti sikusangalatsidwa ndi sewero lawo kuti mwina nawo aone kuti angakayike ukanema ina kuti anthu mdziko muno apitirire kuionera ndi kusangalatsidwa. Ngakhale anthu ambiri mdziko muno ankakonda ndi sewero la Tikuferanji, panali anthu ena omwe ankaona kuti cholinga chenicheni cha seweroli sichikukwaniritsidwa. Anthuwa ankati nkhani zambiri zimakhala zikuloza Manganya yemwenso ndi mkonzi wa seweroli, kotero luso la anthu ena omwe amapezeka nawo mu seweroli silikuonesedwa. Ena ankatinso amangobwereza mfundo ndi nthabwera zomwezomwezo ndipo akumachulusa ndale. Koma a Michael Usi anayankhula kunena kuti omwe akunena izi ndi omwe zomwe zimakambidwa mmenemu zikuwadinya kwambiri. Mkuluyu anatinso programu yawo imakamba nkhani zomwe zikuwakhuza anthu mdziko muno, nchifukwa chake amazikundanso za ndale, ndipo ikanakhala kuti seweroli sili bwino ndiye kuti ankhalakale pa zisudzo mdziko muno monga Anginde, Winiko ndi Zakariya sanakabwerera nkuzakhalanso mbali ya seweroli poti palibe amapita komwe zinthu zisakuyenda bwino. Pazakulephera kuwulusidwa kwa seweroli kudzera pakanema wa MBC, a Michael Usi anapitirirabe nkudandaula kuti zomwe kanemayo akuchita ndi kuphwanya mgwirizano wawo omwe anasayinirana pakati pa MBC ndi bungwe la ADRA. Iwowa anena kuti amalipira ndalama zokwana 25 miliyoni kwacha pa chaka ndi cholinga chakuti seweroli lizionetsedwa sabata ina iliyonse, ndiye kuichonsa kuti isaonetsedwe si zinthu zabwino ku mgwirizano wawo. Pofika mwezi wa Disemba mchaka cha 2015 kamba kusiya kuonesa sewero la Tikuferanji, mkonzi wa programuyo a Michael Usi sanachitire mwina koma kuuza atolankhani ena mdziko muno pa nthawiyo kunena kuti akuchosa sewero lawo kukanema wa MBC nkupita naye ku Times TV. Izizi zinachitika patadutsa zaka zokwana 13 13 chiyambire sewerolo kulika pa wireless komanso kanema wa MBC. Mukuyankhula kwawo a Michael Usi anasimikiza kunena kuti mgwirizano wawo ndi kanema wa MBC TV sunathe, koma angoona kuti ndi chanzeru kupita ndi sewerolo ku Times TV kuti anthu omwe amalikonda seweroli mdziko muno azionerabe popanda kuyimayima kamba ka zifukwa za ndale. Sewero la Tikuferanji linkakondedwa kwambiri mdziko muno ndipo anthu angakonde litabwereranso, koma nzokayikitsa kutero popeza mkonzi wa seweroli a Michael Usi anasiya ntchito ku bungwe la ADRA lomwe limathandiza popereka ndalama zonse. zoti lijambulidwe seweroli, ndipo a Michael Usi pano ndi nduna ya boma la Tonse, zomwe zingapangisenso kuti mkuluyu azikhala wotanganika kwambiri. Pakadali pano, kudzera m'masamba a mchezo a WhatsApp ndi Facebook, kumakhala ma video clip ambiri omwe amakhala okhuza sewerolo ndipo amasangalasabe anthu mpaka pano. Anthuwa amagawana mavidiyo kamba kakuti zomwe zinakambidwa kalelo zikuchitika panopa, kamene kungofuna kusangalasidwa. Ma video clip ambiri omwe amagawidwa ndi omwe muli Manganya, mayi Asikono, Winiko, Azakhaliya ndi Nanyoni, komanso pena Mlelemba. Sewelo lija linkakondedwa ndi ana komanso akuluakulu mdziko muno, moti kulikonse komwe Manganya angapite, akakumana ndi anthu amafuna kujambulisa naye. Nawo mayi Asikono anena mbuyomu pa programu ina yotchedwa Cruise 5 yapa Zodiac TV kunena kuti kulikonse angapite anthu amakhala ali nyomnyomi pafupi nawo kufuna kujambulitsa kamene kuyankhulana nawo. Mu chaka cha 2012 kuma office a ADRA kunabwera mtsikana wina wachichepere yemwe ankati wachokera ku Chilomoni ndipo akufunisisa amuone Manganya, yemwe dzina lake lenileni ndi Michael Usi. Iyeyu atafika pa reception anakankha mzimayi wa pamenepo wakunena kuti sachoka kuma office a ADRA-ko mpaka atagwirana chanza ndi kujambulisa sewero limodzi ndi Manganya. Msungwanayo anawuzidwa kuti sangakumane ndi mkuluyo popeza mu nthawiyo Manganya anali ku meeting ya za ntchito yawo, ndipo apa anagwetsa mayi wa pa reception iyo. Kenako msungwanayo ananamizira kukomoka. Apa a Michael Usi anabwera ndi kukumana naye, ndipo kenako anamutengera ku polisi popeza akuti mwanayo amaoneka kuti mutu wake sukuyenda bwinobwino. Ichi ndi chitsimikizo chakuti sewelo lija limakondedwa kwambiri mdziko muno, ndipo mwana uyuyu anali wa zaka zosapitirira 10 10, ndipo mwanayo ankati Manganya wakhala akumuonera pa television ya MBC. Bungwe la ADRA lili ndi mbiri mu zaka zoposa 20 zomwe lakhala lili mdziko muno, ndipo lakhala likuthandiza mapulogalamu ambiri a HIV and AIDS, mapulogalamu a zaumoyo wabwino ndi zina. Mu chaka cha 2004 ndi 2008 seweloli linasankhidwa kukhala lapamwamba kwambiri mu MBC Entertainers of the Year, komanso mu zaka za 2007 ndi 2008 sewelo lomweli linapambananso mphoto la Diversity Leader Award. Mu chaka cha 2007 bungwe la ADRA linapitisa a Michael Usi ndi anzawo omwe amapanga seweloli dziko la Sweden, komwe anakaphunzitsa anthu ena kumeneko kufunikira kwa television ngati njira imodzi yosinthira miyoyo ya anthu mdziko. Ndipo mu chaka cha 2009 a Michael Usi ndi anzawo enawa anayitanidwanso ku dziko la Rwanda, komwenso anakaphunzitsa anthu kumeneko mmene angagwiritsire ntchito television yakanema ngati chida choluzanitsa anthu a mitundu ya Chihutu ndi Matutsi, potsatira kuti anamenyana ndi kuphana mu chaka cha 1994.